Shalom dihita saluhutna kadongan sapursiaon martang yang mahita. Ali Tuhan debata maulate mau soboranami tuho di sude si doho tolong ni roham di tonga-tonga ni ngulunami satu tikion. Noaeng apala di bagasa tikion naeng tanginon nami mahatam. Salehoma turo hadap pikiran nami damemi lau majakon hadami. Jala sese sama Tuhan akadusa pangalasun nami. Holan mangasahon anakmu Tuhan Yesus Kristus martanya kami tuho. Amin. Hatani debata dihita di bagasa tikion imana tersurat di buku Sakaria bidusia ayat 10 sada sahatu ayat 10 pitu. Sonon mahatani debata di dok disi. Hope marhite-hite mudar ni parpadanomu paluauku akan terbuang siako sia godung naso marisi aik. Mulak mahamu tuhu tanah goting, hamu ali akan natarate na marpakirimo dope, garisadarion au mamaritaho kian, silopi dua do pasuangoku tuho. Ai hira sior husit tak juda diau, jalahu parade ia Ephraim tu parporangan, jalahu sunggul akanak mi alision, dopa akanakmu. Ali tano junani jala bahenokku maho hira podang ni uluwalang. Jadi tarida ma Jahoba di atas nasida, jala ruar subyana, songon hilap, jala paluon ni Tuhan Jahoba ma sarune, jala marhite akka haba-haba sia dangsina ibana mardalan. Jahoba jebaut mangodingi nasida, gabe suda panganon nasida, jala lutakononna akka batu ni abalang. Jala minum nasida jala marhari buruk kirasian anggur. Gabi gok nasida songo sawan pangurasan. Songon akka suhini langgatan. Jadi di hari nasasadai lehononi Jahoba debata nasida matua tu nasida. Songo tu parduan biru-biru ni bangsona. Ayaka batu ni tupal do nasida. Akan agabe partonggol di atas ni tanona. Ayaha hina dengganna jala aha hina ulina. Dahanon pasibur magodang akadoli-doli jala anggur akana marbaju holak nido sahatna. Topi ni hatani Tuhanon debata paulihon ngolu ni bangsona. Huria ni tuhata panurirang Sakaria ima anak ni si Berekia tubu ni si Ido. Ya si Sakaria ima iduk ni akamalim. Jala marharoroan ma ibana siap pinopar ni halak lepi. Dukon masa habuangan mangulama ibana di Jerusalem gabe sahalak malim jala panurirang. Buku Sakaria boy ma disagiho tu dua horong na parjolo hatani debata taringo tu baga-baga lau paulihon bagas joron debata. Na paduahon hatani debata taringo tu baga-baga taringo tu Israel doho Mesias nanang roh. Molo tapamana di bidu na parjolo boy ma idaotta songon dia na masa hati-hai. Bangso na pinilik ni debata say mangula dosa dohot hajahaton. Alay say tongdo holong rohani debata di nasida. Dang dipasobu debata nasida di bagasan parhatobano Babil. Alay di jou jala dibuat debatado nasida mulak tuhutan yopu nasida. Di jou jala dipake debatado panurirang Sakaria pasahaton hatana tu bangsoi. Asang giat nyan gabe si panguloy nasida di hatani debata. Asa unang be masuk nasida tu pangujunan manang parhatobanan ni bangsona asing. Di pasaha panurirang Sakaria do tu nasida asa pawah roha. Asa unang rori mas ni debata tu nasida. Molo gabe si panguloy do nasida di debata. Dangadong bangsona boy mangalo nasida ay debatado na mamasu-masu pardalan nasida. Diturpu ko di pasaha panurirang Sakaria do baga-baga taringo tu si panggonggom hadameon. Dang dipasobu debata nasida manaon na porsuk uju tartaban nasida manang dihuasoi bangsona asing. Hok do holong ni debata di nasida. Akadongan sapor siaon, bidu siaon, ima baga-baga taringo tu si gonggom hadameon pakirimo diakari sugut. Ise do raja hadameoni, ima Yesus Kristus si palua. Partigor ibana jala si parmonang. Hataon martudu-tudu tuaka naong sinuraton ya kapanurirang di buku na badia na pabuah songon dia harajaon ni Mesiasi. Raja na siap pinopar ni Juda.
na sere marroha jala na poso ni debata na manaon na porsuk. Makirim do bangso ni debata asaro debata paulihon nasida jala pamonakon nasida sian akka musuna. Ala ni dosa ni jolma do tartaba Jesus dihau pinar silang, jala ikon mate humokop manisia. Sesa pedosata dang ala ni hagugoon manang ala ni haburjota. Ay molo ta jujur don waing akka pangalasyota si ganupari madadupod debata radang adong nanggo sade pesyak kita nasahat tuamay. O mabaga-baga na dileho debata marhite panurirang Sakaria tu bangsoy. Asado pakirimo di nasida, ay dang manotong nasida manaw na porsuk. Alay kon marhite na ulo nasida pawahor roha, ay rona ma Mesias naong di baga-baga honi tumopot bangsoy. Hola siya tuhata do natuk mga leho kadameo tuganuk bangso. Dijagay jala diulosi do aka bangso na isian aka musu. Diuhum penasida holan asaunang benasida mangulah dosa. Jala majadi do nasida gabi bangso ni debata. Ibana do raja siwa dami na pasadaho saluhuk bangso asaunang say marbadai marang marporang sama nasida. Ubahini do ro Jesus Kristus lao pada mehon. Aibana do raja na tinongos ni debata asago dami portibion. Dipeleho do dirina baik garar ni utang ni dosata. Pola do dipersilakon ibana sikat ni panguhuman na tuhi tahian gabi ibana na mamorsang. Aka haburjon nai songot tada ni holong na tuganuk manisia. On mana diulahu Jesus. Rodo ibana laho mamaritahon hadameo tu aka bangso parbegu. Lapatan na disi. Ia Jesusi rotu saluhu jol manarong di portibion. Jala barita na uli na binuan nai ikod dosaha tu sude luat narong di portibion. Jaleko sudero jolma Maria ia manomu-nomu harorona. Tapa serek madirita. Asaroha dameon na siya gijangi. Lao sido na patut hita mabuat dame tu akadong atta jolma. Akadongan sapor siyaw jok do bangson di bata dang uduk jala mangalo dopat di bata. Alay nangpe songoni totong do di bata satia tu nasida. Ibana totong mangaramoti bangsona jala maniok perpadanan na. Alani matotong debata mangaramoti bangsona asaw ng mago. Di bagasat turpukon, nasida di gobaro songon aka jolma na tartaba di gorung na sumarisiaik. Alani ma debata patakason na yung paluaho bangsona marhite-hite mudar ni parpadanon na doh nasida. Debata na yung paluaho nasida jala padoh nasida songon sinjata porang. Alay anggo sa sitong nga dirohan debata, iba na sa diri do na marporang, laho majagay bangsona. Na marlapatan may nang pede bata na nang marporang alay bangsona pe ikod dodoho mga kasinjata. Jala manginum mudar ni musu nasida songon na minum anggur. Jala gok songos sawa pangurasan na marisi mudar ni pilihan. Oma na patuduhon molo de bata na marporang bangsoy gabetuk madurusom mudar ni akka musu. Jala dung di palua bangsoy gabe partonggol di atas ni tano ni de bata. Nasida mangolu di bagasan hinadengkat disi. Dahanon pasibur magorang akka doli-doli. Jala anggur akka na marbaju, na marlapatan. Mereka kan hidup indah sehingga teruna maupun anak darah dapat bertumbuh dengan baik. Hurian itu hatta taihuton maibana naung romar hite-hite guar ni Tuhani. Alani i manang tu dia pehita mangalaka ikod do mabua pasu-pasu hita tuakka humaliangta. Raja naroi ima nasia debata jala rajai debata sadiri do ima Jesus. Ibana do Kristus manang Mesias. Di ibana do puji-pujian jala olop-olop. Jala tu ibana do suara ni akka jolma jojo. Songon parngoluon ni bangso na pinilit nai. Hati pe ala ni akka dosa gabi tartaban nasida. Aladang dipasobu debata nasida manaon na porsuki saleling ni leleng na. Dileho do baga-baga tu nasida. Naikor rodo raja sibuat dame. Ima tuhatta Jesus Kristus. Songonido nang dihita saunari. Gudang do hamaolod dihita di na mga dopi parngulota. Gudang do akka tantangan laho mapertahato kaporsyauta. Akka tantangan laho mapertahaton ulaw pakobasyota. Alani akka hagiyo ni portibio do akka na asing. Alay marhite turpu ni jamitaon. Di paingot do hita, asa ulo mahita mga radi, mga leho dirita,
Asa debatana manguluhok kita dinalau mengadopi akan masa di ngoluta. Maria ia jala marolo polo mahita majakop panobusion ni Tuhatta Yesus Kristus si palua hitai. Amen martangyang mahita. Hali Tuhan debata maulati upasatoran nami Tuho. Di pakokopomu di hami. Polai kon mate ho Tuhan dihau pinar silang. Ditobuso hami sia dosa. Di palua ho hami sia kamagoan. Mauliati saluhu na upasatoran nami Tuho. Saya jari hami Tuhan di bagasa todimi. Sa totok kami marhaburjuon. Jana mangulahon na bartu hatamali Tuhan di tonga-tonga ni ngulu nami. Walang mga sahon anakmu Tuhan Yesus Kristus martanya kami Tuhan liamang. Amen. Horas madihita saluhu na. Shalom.